اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم بارحبابي ان سيدتي بار علم علماء بركيه ان سيابنگاكان ان سي موليكان guru kita bersama yang sudah memberikan banyak ilmu buat kita semua memang luar biasa دون untuk menjaga lisan. Kita lebih merasa enak berbicara daripada memilih diam. Kita lebih menghabiskan waktu nobrol daripada diisi dengan zikir. Bahaya lidah, dia bukan hanya menjadi bintu hati, bahkan bisa menjadi sebab terisi hati-hati dengan titik hitam titik hitam demi titik hitam demi titik hitam, hitam sambil hatinya menjadi hitam tidak la yunkiru munkaran wa ya'rifu ma'rufan tidak akan mengetahui ma'ruf dan tidak membedakan antara ma'ruf dan munkar ma sangat bahaya lidah kita maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggambarkan di hadis yang sahih man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut ada dua pilihan kalau anda beriman kepada Allah dan hari akhirat Berkatalah yang baik atau Diam Berarti menurut saya apalagi di masa sekarang Jauh lebih baik memilih diam daripada berbicara Iza kanal kalamu min fiddah Fasukutu min zahab Kalau berbicara itu dinilai seperti nilai perak tapi jauh lebih mahal berdiam karena nilainya seperti emas. Karena sangat membahayakan bukan bisa menyakiti perasaan orang lain Bukan bisa membahayakan hati kita Bahkan bisa membawa kita masuk neraka Rubba kalimatin yaquluha qail la yulqi laha balan Min sakhatillah tahwi bihi finnari sab'ina kharifah Bisa saja seorang Bisa saja seorang berbicara tapi dia tidak menilai dan memperhatikan berbicaraannya Mendapatkan kemurkaan Allah gara-gara berbicaraannya itu Dan masuk neraka 70 tahun Satu kata bisa membawa kita masuk neraka Bagaimana kalau kita dari pagi sampai malam suka menjelekkan orang Menghina orang Wasib orang, fitnah orang Apalagi orang yang dibicarakan itu adalah ulama' Hati-hati. Ulama adalah pewaris para nabi. Kalau ada ulama yang bersalah, kita punya sikap dan kewajiban menutupi kesalahannya. Kalau tidak bisa membela, paling tidak menutupi aibnya. Ini ulama kalau sudah rusak nama baik mereka, nauzubillah jangan kita terlipat merusakkan nama-nama baik mereka. Mengapa kita berusaha menutupi aib orang lain supaya kita ditutupi aib kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Man tatabbaa 'aurata akhi tatabbaa Allah 'auratahu walau fi jawfi baytihi. Barang siapa yang suka mengikuti aibnya orang akan Allah membuka aibnya walaupun di dalam rumahnya sendiri. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala banyak pesan-pesan Allah di suratul hujurat Saya nasihatkan anda semua kalau nanti pulang Buka Al-Quran suratul hujurat Banyak nasihat-nasihat Moral-moral akhlak-akhlak Untuk mendidik kita Kalau kita bisa belajar dan kita beraktif Allah subhanahu wa ta'ala berfirman A'udhu billahi minasyaitanir rajim يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين Allah subhanahu wa ta'ala menajarkan kita untuk bertabayun ketika kita didatangin berita fitnah. Berita yang tidak jelas sumbernya hati-hati. Sama dengan posisi lidah adalah posisi HP. Ketika kita menerima sebuah berita dan mudah kita sudah membaca, tidak tahu sumber berita apakah benar atau tidak, langsung kita copy terus dipas dan dikirim. Itu yang saya sebut dosa jariah. Biasanya tahu apa? Sedekah jariah atau amal jariah. Ini dosa jariah. Apa itu dosa? Jariah? Kalau sudah terlanjur kita menerima berita yang hoak, berita yang tidak benar, atau video yang tidak benar, atau video isinya maksiat dan dosa, terlanjur kita sudah lihat, Udah cukup Astaghfirullah wa atubu ilaih Jangan cuba coba kita sebarkan dan kirim ke orang lain Kalau kita meninggal dunia Apa yang kita sudah kirim Itu yang menjadi terbuka buku amal kita Dan menalirkan dosa-dosa sepanjang video itu masih berjalan Nauzubillah min zalik Cukuplah jamaah sekalian berbuat dosa kita Yang kita harap selalu di Diampuni Allah subhanahu wa ta'ala Makanya jangan cuba-cuba kita menyebarkan berita lagi kita menggunakan lidah kita Kalau kita tidak bisa berbicara baik terhadap teman kita Lebih baik kita diam Allah subhanahu wa ta'ala Menizinkan kita berbicara Dalam keburukan Ketika ada orang yang menzalimi kita Contoh Kalau ada orang menzalimi kita dan persoalan kita sudah masuk sebagai kasus sambil ke mahkamah. Di sidang, dipanggil. Pasti ditanya dalam kasusnya terhadap si orang yang menzalimi ambil harta kita, ambil hak kita atau menzalimi kita. Pasti ditanya oleh hakim. Bagaimana posisinya? Apakah saya boleh enggak bicara keburukan orang tersebut? Karena dia di dalam posisi menzalimi saya. Atau saya diam Ketika ditanya oleh hakim, oh maaf pak, saya tidak berani ngomong, karena saya takut dosa. Terus gimana mau diselesaikan masalahnya di mahkamah, di depan hakim? Allah di hal ini menizinkan. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم. Allah tidak suka Orang-orang yang berbicara buruk terhadap orang lain kecuali orang-orang yang pernah dizalimi. Kalau ada orang menzalimi kita, orang-orang menyakiti kita, kita berhak membela. Kita berhak berbicara tapi tidak boleh berlebihan. Artinya ketika kita ingin membalas, ingin menyampaikan, ingin menolong hajat-hajat kita kepada hakim atau kepada orang-orang yang bisa membantu kita tidak boleh menjadi di posisi dizalimi menjadi orang yang menzalimi makanya kata ulama lebih baik kita tidur dalam keadaan dizalimi daripada tidur dalam keadaan menzalimi lebih baik kita dihina kita dicaci maki kita difitnah tapi saya berusaha menjaga lidah termasuk amal kebaikan bukan hanya membawa keburukan kebaikan-kebaikan amalan-amalan salih yang kita lakukan gara-gara lidah bisa menjadi hanus amal kebaikan kita bisa sia-sia amal-amal kebaikan kita kalau Allah sudah menganugerahkan kita beramal salih dan tidak ada yang tahu jangan menjadi kebiasaan suka mencerita kebaikanmu saat anda melakukan kebaikan itu sendiri contoh Suka tahajud? Oh, langsung jawab suka. <laughs> Besok pagi kita ketemu teman pas di kerja. Teman kita melihat, aduh, uh, kita nantuk. Kenapa? Eh saya tadi malam capek sepanjang malam salat malam. Kenapa cerita? Kalau sudah melakukan kebaikan, apalagi di saat tidak ada yang tahu, dah usah kita ungkapkan. Sebagaimana kita tidak berani menukapkan dosa kita.